Na tur vidente oyentenan di Solucion TV, contento un bia mas cu boso por ta den e programa Dialogo Universal, cual ta wordo presenta pa mi persona, Edward Yanga, boso sirbidor. Y tambe semper bay nos tin un invitado special, awe tardi un bia mas nos invitado special ta nos ruman Melvin Sencha y tambe nos ruman Edmond Isidora Boyce riba camara y tambe pantaya. Nos ta hopi contento cu boso por ta sintonisando awe tardi y manera semper nos ta titula e e Loke nos ta bai dialogá riba dje awe tardi nos a intitul'el Revelashon di Hesus for di Génesis te Revelashon. Revelashon di Hesus for di Génesis te ku Revelashon. E manera semper nos ta hopi gradisido ku boso ta sintonisando e programa. E manera semper nos ta kuminsá Cu un oracion y nos ta duna e privilegio semper na nos invitado cu awe tardi ta nos ruman Melvin Saintje. Melvin, bon bini. Danki ruman Edward. Un placer un bia mas y contento di por a ricibi e invitacion un bia mas pasobra ta cu placer y hopi gusto nos lo haci e obra di Señor y en berdad yena nan cu e berdad pa asina nan tambe por tuma nan decision corecto. Amen. Nos ta reza, Señor Dios Tata, abo cu ta mora den e santuario celestial, santifica y bendiciona bo ta pa semper. Ma medio di bo Yu, Cristo Jesus, bo servidornan ta bin seca bo, Señor, gradicido, Señor, di por a acompaña nos den nos estudio y a buta e palabranan na nos boca, y awor aki nos ta roga bo cariñosamente, Señor, permiti bo Santo Espíritu por obra den nos, pa asina tur locual cu nos a papia cu bo, Señor, nos por retené, y acaso cu nos no retené, p'esey e Santo Espíritu t'ey pa e tresé, pa asina nos tambe por papi'é di acuerdo cu bo boluntad. Habri curason, mente y oido di tur esnan cu ta scucha, duna nan e capacidad, Señor, pa nan por komprondé e palabranan i mas ku tur kos apliká nan den nan bida. Sí, Señor. Bendishoná kada un di nos ku tin e labor awe tardi di e studio akí, ku ta nos ruman Boyce, ruman Edward i mi persona. Dota nos, Señor, pa nos por papia di akuerdo ku bo boluntat. Keda ku nos awor durante e programa, esei nos ta pidi gradisí. Pordon di nos piká den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. Revelashon di Hesus for di Génesis te ku Revelashon. For di prinsipio di kreashon te na final di historia, Dios a revelá tur loke a sosodé, ta sosodiendo i lo bai sosodé den futuro historia di humanidat. Sí, vidente oyentenan di Solucion TV, esei ta loke nos ta bai mustra awe tardi den e diálogo ku ami i ruman Melvin lo bai hasi. P'esei nos ta kuminsá ku e sita di Hebreonan unu. Versíkulo unu te ku tres. E ta bisa ku Dios despues ku el a papia hopi tempu pasá ku e tatanan pa medio di e profetanan na hopi okashon i na vários manera den e último dianan aki a papia ku nos pa medio di su Yu. Kende el a nombra komo heredero di tur kos. Amen. Pa medio di kende tambe el a traha e mundu. I e ta e resplandor di su gloria i e representashon eksakto di su naturalesa, i ta sostené tur kos pa medio di e palabra di su poder, despues ku el a hasi purifikashon pa pikánan, el a sinta na man drechi di e Mahestat den alturanan. Tambe Revelashon unu, unu te ku tres ta bisa e revelashon di Jesucristo, ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidornan e kosnan ku mester sosodé pronto. I el a manda esaki komuniké pa medio di su angel na su sirbidor Juan, kende a duna testimonio di e Palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, esta tur loke el a mira. P'esei bendishoná awe tardi tambe nos ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. Esaki ta e base pa nos por kuminsá awe tardi, Melvin. Sí, en bèrdat, manera bo a kuminsá bisa Hebreo uno uno, e ta duna nos e sertesa ku ta Dios, apesar ku ta hende a skibi e Beibel, pero e ta duna e sertesa ku ta Dios ta e outor di e sagrado inspirashon. Oke, kiko a pasa? E su kriaturanan a rebeldiá den e reino, si su proménan ku el a traha a rebelá den e reino ku el a duna komo mayordomo na Adam, pa e por dirigí tur lokual ku ta otro kriaturanan ku Dios mes a traha. Anto, el a manda e ora ei Kristu, siendo Kreador, pa restituí e gobièrnu di Dios. Dikon? Pasobra e promé Adam a pèrdè su dominio i el a enkontrá morto. Ma e segundo sí a rekuperá e dominio pèrdí i a destruí morto. Amèn. E mende nos ta mira ku e parti prominente ku Kristu a desempeñá tambe den e gran konflikto, esei no a anulá e relashonnan eterno di e Tata i e Yu. A ni sikiera e morto no por a separá nan. Ke men di, un tin nada ku ta ekskluí tampoko tur e kosnan ku ta kai boi Kristu Hesus, ni morto. Ke men di, tur kos ta someté boi dje. Amen. Ke men di, ke men di, nos ta mira ku Tata i Yu ta uno. Anto nan ta kompartí mesun trono. Anto e Spiritu Santu den Génesis un versíkulo dos ta bisa nos ku e tambe tabata enbolbí den e kreashon. Amèn. Pero ta un. Pero ta un nan ta. Pero nos ta mira ku nan a wòrdu partí den e aktividatnan di Deidat. Oke? E Redentor ta e ser ku la krea e ser humano, e Kreador dje ser humano. Anto siendo Kreador, e por krea nos tambe na un kriatura nobo di akuerdo ku Segundo Korintios sinku diesshete. T'esei e tin ku bin hasi tambe, pasobra di el a bin, el a bin trese e Reino di Dios serka. T'esei el a prediká. Esei el a prediká. Anto pa medio di e Yu tambe Dios a demostrá ku Kristu ta superior, pasobra P'e otronan ku ta kere ku Moises a ta mai grandi, no. Kristu ta superior na Moises, anto el a bis'é tambe, pasobra el a asta anunsi'é komo Dios den Hebreonan. Amen. Ok, na ei nos ta mira ku e Tata ku e Yu ta inseparabel, e ta un refleho kompleto dje Tata. Manera e Tata ta, asina e Yu ta, e ta den esensia nan ta un, den karakter nan ta un, den pensamentu nan ta un, anto den propósito nan ta un. Anto e parti kaminda ke ora el a kaba su trabou, ke el a subi sinta na man drechi, e kos ei ta un indikashon ku Dios a aprobá, aseptá Kristu su obra ekspiatorio den forma general, universal i individual riba e tera. Anto, pa e por kontinuá e ora ei ku su interseshon selestial, Dios a investié ku e outoridat, anto a dun'é derecho di hurisdikshon i a konsagr'é komo Sumo Saserdote, Mediador i Hues pa husga. Den e santuario Den e santuario selestial. Ok, masha masha danki pa e splikashon. Mi ta kere videntenan haña Completamente un splicacion corectamente pa pa no separa Dios fe Cristo y Cristo for di Dios tampoco e Spiritu Santo. Sin embargo nos ta bay awor aki na con Dios a crea e ser humano. Genesis un 26, 28 ta bisa e ora ey Dios a bisa laga nos, ata e nos ta presenta atrobe pa bo mira cu ta Loke Melvin a kaba bisa hoy den propósito, nos ta den propósito, pero ta un Dios. Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. I laga nan goberná. Esaki ta e motibu. Dios a bisa laga nan goberná riba e piskánan di laman, riba e paranan di shelu, riba tur bestia di kria i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea nan, hòmber i muhé. El a krea nan, anto e Dios a bendishoná nan, i Dios a bisa nan, Sea fruktífero, multipliká, yena tera ku hende, eh, yena tera ku hende, hasi esaki someté na bo. Ke men laga tur kos ta sometí na e hende ku Dios a traha na un voorbeeld di dje. Amen. Na mi bisa esaki pa nos por komprondé ke men Nos ta na un semehansa. Nos no ta mesko kuné, sino paresido di dje. Anto, el a dun'el e outoridat i don inteligensia pa por goberná su kreashon. Pero komo mayordomo, ke men di nada no ta di nos, sino Dios a duna nos e privilegio pa Administrá. Administrá nan, goberná nan, etcetera. Esei Promé Korintian kuater, unu i dos ta bisa. Laga hende konsiderá nos asina aki, manera sirbidónan di Kristu i mayordomonan di e ministerionan tambe di Dios. Ademas, ta wòrdu rekerí na mayordomo ku kada un ta wòrdu hañá fiel sí. Amen. Anto esei Melvin a splika awor a tintiki kon Adam a pèrdè e derecho di fieldat, anto e ora ei Hesus a bini komo esun fiel e di dos pa bin respald'el. I Dus restaurá. hende ta kreá ku abilidat semehante, paresido na Dios, Kreador. Anto asta Salmo ta bisa i Juan dies, 34 ta bisa, Hesus a kontestá nan bisa, No a wòrdu skirbí den boso lei, Mi a bisa, ke men ta Dios mes a bisa, boso ta diosnan? Mi a bisa boso ta diosnan i boso tur ta yunan di Altísimo. Sinembargo, boso lo muri manera hende i kai manera un dje prensnan. P'esei na prinsipio tabata tin posibilidat di eskoho ku hende por a skohe ku Melvin a duna un relato ora te riba dje. Anto p'esei tambe e hòmber Nimròd, Beibel ta konsider'é e poderoso di e tempu despues di Deluvio, a kuminsá traha suidatnan. E laga nos wak esei, anto Melvin ta komentá un tiki tambe riba dje. Génesis dies, versíkulo ocho te ku diesun, e ta bisa, Anto Kus a engendrá Nimròd, el a bira un hòmber poderoso riba tera. E tabata un yagdó poderoso dilanti di Señor, p'esei el a wòrdu bisa un yagdó poderoso dilanti Señor, manera Nimròd. Anto na versíkulo dies, manera Boise ta tres'é dilanti kinan riba e pantaya bo ta mira el a kuminsá su reino na Babel, Erek, Akad, Kalna, na tera di Sinar, i for di e tera ei el a bai Asiria i a konstruí Nínive, Rehobot, Kala, birando e architekto tambe di e toren di Babel, di akuerdo ku Génesis unu, unu te kuater. Awor henter e tera tabata mes un idioma i mesun palabranan. I a sosodé ku ora nan tabata biaha bai pariba, nan a haña un sabana na e tera di Sinar, ya, kende awendia ta kaminda Irak ta, i a keda biba ayanan. I un a bisa otro, Ban laga nos traha klenku i hinka nan den fòrnu pa nan seka bon. I nan tabata usa klenku na lugá di piedra, i nan tabata usa breu na lugá di klei. I nan a bisa, Ban laga nos traha un suidat pa nos mes i un toren ku su tòp ta bai yega te den shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba superfisie di henter tera. Komentario, Mervin. Bo sa, dis kòrtiku asina e pida kaminda bo a menshoná kaminda Dios ta mustra e lei, anto e ta bisa, Nta mi mes a bisa ku bo stante diosnan. E ta simplemente, bo sa, ora bo resa Salmo 82, no? Salmo ta un akusashon ku Dios ta hasi kontra e huesnan inhustu, entre komia e diosnan. Enton e ta yam'é den Salmo 82 versíkulo uno i versíkulo seis ta hasi e menshon ei di dje. Pasobra nan tabata esunnan ku tabata haña e lei di Dios. Anto hopi di nan tabata tabata hasi kosnan inhustu i tabata den korupshon den atministrashon hudisial. Oke? Ta p'esei ta bisa Nan ta, nan, dor ku nan tabata huesnan ku tabata representá e soberania divino, nan a wòrdu konsiderá dor di Dios komo dios, meskos ku el a hasi ku ora el a manda Aron Aron ku ku Moises dilanti e e Farao, anto el a bisa nan ta komo dios bo sta, Aron Aron ta profeta, anto Moises ta Dios, ok. Ta asina tambe e e kos ku Dios, ku Kristu mes a menshoná akinan. Papiando di Nimrod, nan ta bisa Nimrod ta un kamita, desendiente di Kam. Sí. Anto e ta e promé, e promé ku la funda un estado, no un siudat. Esun ku la funda un siudat promé ta Kain. Aha, sí. Pero esun ku la funda un estado mes ta Nimrod. Anto e tabata un tirano poderoso. E tabata desafiá Dios ku su echosnan ku e tabata hasi. E tabata e outor di imperialismo, pasobra el a kambia Di e promé imperialismo mundial. E emperador tambe bo por yam'é, pasobra el a kambia di e forma patriarkal pa monarkia. Bon bon. E tabata e promé rei di Babilonia. El a funda e siudat Babilonia, djei el a bai Asiria. Bai lanta funda Nínive. Amen. Ok? Anto Miqueas, Miqueas capítulo 5 versículo 6, einenan Asiria ta wòrdu yamá e tera di Nimrod. Ok. Ku su siudat Kala. Anto te awendia, awendia e nòmber t'ei mas, e siudat Kala ei, nan ta yam'é Nimrud. Ok. Awendia ta pa perpetuá e memoria di su fundador Nimrod. Anto Nabucodonosor a kombertí Babilonia den e promé metrópoli di mundu. Danki Mel, tremendo informashon nos vidente oyentenan dai ante ora i nos ta bai kiko a manera pa bisa i nan no no a sigui e reglanan komo e wes ku nan mester a traha. Ante ora i Genesis ta mustra bo den Genesis 11, 5 i 6 anto Señor a baha Pa mira, sí, baha pa mira e suidat e toren ku e yunan di hende a traha. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mesun idioma. Esaki nan a kuminsá hasi, i awor nada ku nan hasi ku nan proponé pa hasi lo no ta imposibel pa nan. Dus nada no tabata imposibel pa nan. Un idioma, un pensamentu, un direkshon, komo imágen di Dios, etcetera. Melvin, no ta wega, pasobra si Dios me deklará ku nada no ta imposibel pa nan, ke men di dor di e kapasidat ku Dios a duna. Sí, bo bira wak, un solo idioma, mesun pronunsiashon, mesun vokabulario e koi ta promové unidat di pensamentu i akshon. Juist. Dios sabe ta hasi. Anto despues di diluvio ku hende tabata biba un bida di nómada, ke mende nan tabata biaha kontanse, pero nan tabatin molèster di esunnan ku sí ku tabata fiel na Dios, pasobra nan tabata manera testigo silensioso di e Dios berdadero. Anto e ora Dios a hasi ku nan por a sali for di e teritorio di Ararat, anto bai biba na Sinar na Babilonia, separá for di esunnan bon. Oke? Anto e kos si nos ta mira, Dios a bisa Noe, awor e ba bisa e propósito di pakiko Dios a krea. Dios a bisa Noe pa yena tera i por wòrdu tur lokual di e tera wòrdu someté na nan. Anto kiko a pasa? Nan tabatin miedu, e bende ta ta kam na aki tur nan i tur ta desendientenan ta di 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 Noe, no? Sí. Anto dor di miedu i peliger deskonosí imaginatorio, Noe su desendientenan e ora ei a apartá for di e kulto berdadero dje Dios. Anto nan a eligí pa biba ku e berdadero siguridat ta bini, nan a lubidá, nan a elegí pa biba lubidando ku e berdadero siguridat ta bini den konfia Dios i obedesé, no den un toren. Anto nan a buska siguridat den e toren. Amèn. Dus awendia bibando na final di historia humano den un mundu babilóniko, vidente oyentenan, aki ratu bo ta mir'el den Revelashon diesocho, Unu te tres, e ta bisa, Despues dje kosnan aki mi a mira un otro angel, angel ta símbolo di un mensahero di shelu, ta baha for di shelu, kende tabata tin gran outoridat, i tera a keda luminá ku su gloria. Kaba, nos ta bibando den un tempu kaminda Dios ta luminá pa nos por komprondé Fe loke ku a sucede na Genesis te yegando ku nos ta yegando na fin di historia. I el a grita ku un bos poderoso bisando, Ate el a kai! E gran Babilonia, el a kai! El a bira un lugá di biba pa demoñonan i un prizòn pa tur spiritu impuru i un prizòn pa tur e para impuru i abominabel. Esaki referiendo ku e Babilonia bieu ayá ku Dios a desbisa nunka mas lo no wòrdu habitá. Mi ta kòrda ku Saddam Hussein ker a drech'el bèk. Hopi ker a lanta e siudat anto ke toren tambe. Juist, Dios su palabra keda ku nunka mas lo wòrdu habitá. Anto e pasobra tur e nashonnan a bebe e biña di pashon di inmoralidat, i e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i komersiantenan di tera a bira riku. Esaki ta e sistema babilóniko fe bieu te yega na nos tempu. I di hopi abundansia i luho. Nos ta mirando e mesun formashon di un, ki bo a bisa ora no ta un suidat el a traha? Un estado mes. Un estado. Estado den Mesopotamia, kaminda awor ta Irak. Einan. Einan. Ante ora ei, ku un toren di Babel ku nos ta mira ta formando na e reunionnan di cop, ya. Cop ta nifiká konferensia di e partidonan, kada partidonan di mundu, ke men e rikunan, e dominantenan, e gobièrnunan, etsetera. Anto unda nan a but'é? Nan a but'é na Dubai. ku tin e edifisio òf e toren di mas altu awor aki di mundu. Dikon? Pasobra e koi ta simbolisá, toren di mas altu ta simbolisá e dominio ekonómiko finansiero di mas poderoso di mundu. Eksakto, Babilonia tabata un siudat hopi riku, poderoso I un ekonomia ku tabata drai zetá. Anto ora nos ta bai wak e manera pa bisa Melvin i evidente oyente den Daniel kuater, dies te ku diesdos i tambe binti te ku bintidos. E ta bisa awor esakinan tabata e vishonnan ku a pasa den mi mente. Esaki ta e hòmber ku tabata goberná Babilonia di pasado. Ora mi tabata riba mi kama, mi tabata wak i mira, tabata tin un palu meimei di tera. E tabata hopi altu. Akinan ta simulá un toren awor. Awor ta simbolisá un palu. Ku la krese bai. Ku a krese i yega te na shelu. E palu a krese bira grandi i a bira fuerte. I su tòp a yega te na shelu. I e tabata visibel te n'e fin di henter tera. Su blachinan tabata bunita i su fruta abundante, i na dje tabata tin kuminda pa tur. E bestianan di mondi tabata haña sombra bou di dje, e paranan di shelu tabata biba den su ramanan, i tur ser bibu tabata alimentá nan mes for di dje. Pa bo mira, Melvin, e reino babilóniko di pasado ei. Kon poderoso e tabata ta, awe nos ta yama global, pero ta mundial. Huntu kuné tambe e rei mes tabata un hòmber un altura ku un dominio. Respetabel. Kon bo laga. Kasimente ta un imitashon di e Nimrod, pero e ta keda pasa bini te yega na nos historia, Melvin. Anto e palu ku bo a mira ku a krese a bira grandi, pasobra Dios hopi bes ta papia den símbolo ku komparacionnan, vidente oyente. Anto ta bon pa bo bisa tambe ku palu hopi bia den Beibel ta simbolisá e hende. A representá hende, e hòmber siego e di, Mi ta mira manera palu. Despues el a wak hendenan. Dus bo ta mira e ora ei ku su tòp a yega te na shelu i tabata visibel te na fin di tera, i ku tabata tin blachinan bunita i ta duna fruta. Anto e ora ei kuminda pa tur i protekshon i lugá pa e bestianan di mondi. Anto e paranan di shelu tabata tambe tabata por a traha nan nèshi den dje. Anto e ora el a bis'é den versíkulo bintidos, Ta abo, o rei, pasobra bo a krese bira grandi i fuerte, i bo grandesa a krese yega te na shelu, i bo dominio ta te na fin di tera, representando e dominio ekonómiko, finansiero, sosio-ekonómiko mundial ku reinonan di mundu awor aki yamá United Nation ta pretendé awor pa nan dominá pa medio di e asuntu di kambio klimátiko, Melvin. Bo sa, Manolo, e lokual ku bo a bisa i no ta bon pa nos reflehá un ratu riba dje en bèrdat. Kiko Dios tabata kier a ilustrá nos ku Babilonia i Nabukodonosor? Dende ke el a bisa e parti último, pa tur e sobrá reinonan di mundu. Amèn. Ke mende Dios ta tin un propósito pa tur e reinonan di mundu, basta si nan lo a hasi manera Nabukodonosor a hasi, rekonosé komo e Dios berdadero, ta humilde, anto rekonosé ku en bèrdat Dios ta buta tur hende plat plat pa nan rekonosé ku ta e ta e berdadero Rei irespekto status di kualkier hende. Amen. Ke men ta Dios mes ta bisa el e ma permití ku tin e dominio. I te mes a representá e palu tambe ku bon pa bo bis'é. Anto e ora nos ta mira ku awe tin un United Nation ta formando enkabesá pa e architekto di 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 nos tempu. Un tipo di Nimrod postmoderno. Di e e reino global. Sí, yamá Maximus, Papa Francisco. Esei ta wòrdu mustrá den Segundo Tesalonisense dos versíkulo kuater, kende ta oponé, mesun kos ku Nimrodnan a hasi, Melvin i vidente oyentenan, ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon, asina ke ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios pa medio di e karta ensíklika Laudato Si Deum, Common Good, ya, i tambe E sistema. Sostenibel desaroyo. Sostenibel desaroyo sostenibel. E diesshete puntonan. Kual ta e diesshete puntonan aki ku mundu ku nan ke drecha mundu den un kambio klimátiko? A base dje metanan ei. Esakinan bo ta mira tur akinanan ku Ruman Boise ta pasa i tambe sistema bankario mundial ku ke introdusí. Kemen ku ta CBDC, Central Bank Digital Currency. Reunionnan babilóniko. Dikon? Wak Daniel tres, unu te seis. Te mesun reunimentu di Rei Nabukodonosor komo e kabes babilóniko. El a traha un imágen di oro, lokual su altura tabata setenta kodo i anchura seis kodo. El a lant'é den sabana di Dura, na e provinsia di Babilonia. E ora ei rei Nabukodonosor a manda reuní tur satrapanan, ofisialnan, gobernadónan, konseheronan, tesoreronan. Mel, ki diferensia tin den e ko aki ku awe? E ta mesun kos ku tur a bai reuní aya na Dubai no. El a yama tur. E den e tempu e e teritorionan tabata partí dor di e ofisialnan aki, e huesnan, e magistradonan tur, pero awendia ta nashonnan tin, grandi, kada ken tin nan mes nashon. Anto kada un a bai aya nan tambe, nan a yama tur aya. Dus no tin diferensia, vidente oyentenan. Ta pa boso por komprondé ta na unda Dios a revelá kos fe Génesis te na Revelashon. E gobernantenan di e provinsianan pa bin na dedikashon na un imágen ku e rei Nabukodonosor a lanta. Awor, awendia lo bo puntra mi ta kua imágen bo ta mira e imágen di esaki. Anto den Daniel tres tres, anto e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadornan, e konseheronan, E tesoreronan, e huesnan, e magistradonan a wòrdu reuní na dedikashon di e imágen ku Nabukodonosor a lanta, i nan a para su dilanti. E ora ei nan a anunsiá pa tur pueblo, nashonnan di hende, tur idioma, Baha na e imágen aki i dun'é onor i gloria. Awor, p'e motibu ei bo ta mira, Melvin i vidente oyentenan, ta masha hopi desaster tras desaster ta sosodiendo ku nan ke solushoná esta kalamidatnan natural, problemanan di guera, tur sorto. Exactamente. Bo mira e sultan cu tabata dirigi e e reunion ei na ayanan a sali bisa cu e locual cu nan ta busca ei pa ba e emisionnan te un punto kiko ei, e cos ei no ta soluciona e problema. E sultan a bisa. Bo ta mira e ta boli babo na locual cu Revelacion diesshete ta bisa nos Ku nan, ku nan i ku ta huntu ta kuminsá rebeldiá kontra esun ku ta na kabes. Pasobra tin un ser ku ta goberná. Esei ta Revelashon, Daniel kuater diesnuebe. E ta bisa bon kla. Wak ku bo ta hañ'é pa mi bo les'é, Melvin. E ta bisa ku ta Dios so tin dominio riba henter e tera. Diesnuebe e ta hasi ku mi. Kuater diesnuebe. E ta bisa asina aki, E ora ei Daniel, Sí. kende su nòmber ta Beltsasar, a keda stòm pa un momento i su pensamentunan tabata preokup'é. Rei a kontestá i bis'é, Beltsasar, no laga e soño ni su interpretashon preokupá bo. Beltasar a kontestá i bisa, Mi señor, mara e soño tabata pa esnan ku ta odia bo, i su interpretashon pa bo atversarionan. E ta bisa einan, anto e ta No sigui. ta un kaminda ku Nabukodonosor riba por di sente pidi ei, pero no ta nada. Nos ta bai na Ezekiel, kaminda desaster tras desaster lo sigui bini riba dor ku nan no ke someté na loke Dios ta bisa, keriendo ku nan mes por drech'é. Ezekiel shete, bintiseis i bintishete ta bisa, Lo bin desaster riba desaster, i rumor riba rumor. E ora ei nan lo purba di haña un vishon for di un profeta, ma lei lo ta pèrdí pa e saserdote i konseho pa e ansianonan. Rei lo tene rou, prens lo ta bistí ku horor. Mannan di hendenan di tera lo tembla, lo mi hasi ku nan di akuerdo nan kondukta, i segun nan mes huisionan lo mi husga nan, i nan lo sa ku ami ta Señor. Asina e Señor Dios a bisa na versíkulo sinku. Un desaster, sí, un desaster úniko, e ta bin. E fin ta bin. E fin a yega. El a spièrta kontra bo, at'é a yega. Bo destrukshon a bin riba bo, o habitantenan di tera. Tempu a yega, e dia ta serka. Pániko na lugá di gritu di alegria riba e serunan, kual nos ta mira ketu bai ta sosodiendo den mundu, Melvin. Sí, awor ati nan iba kuminsá papia, mi bon kaba, bon kaba ku De nada. Pasobra e ta parti di e pida ku bo ta di, ku rei no tabata satisfecho ku e statua ke tabata tin di e kabes di oro so. Amen. Anto el a ideá ora i pa traha unu di kompletamente di oro. Pa duna honor n'e mes. Exactamente. E tabata deseá òf pa simbolisá e gloria perpetuo i universal di su imperio. Ok? Pero e reino ku lo no wòrdu, pero e e tabata hasi, el a presentá e kos asina pasobra e no tabata ke ningun otro reino mediokre kuné pa siguié. Ok? Anto einan el a bin e ora ei pa rindi homenahe Na su mes. Na su mes. Dor di e imágennan. Anto einan el a haña e problema ku e Dios, pasobra e kier a kita e propósito ku Dios tabata tin pa su pueblo pa bai pa bai adorá E. Amèn. Anto einan el a haña e problema ku Dios, ku Dios a but'é humiyá ku tur eseinan ku el a bira e palu, el a pèrdè su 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 manera di rasoná, el tabata un lokura a drent'é, el a bira asta un bestia. Te ora el a rekuper'é. Sí. Dus nos ta mira, nos ta bai bai den nos parti di di pousa, pero lami lesa Ezekiel shete versikulo shete ta bisa, Bo destrukshon a bin riba bo, o habitantenan di tera. E tempu a yega, e dia ta serka. Na lugá di gritu di alegria riba e serunan, pániko, kual nos ta mira hopi desasternan natural ta hasiendo mundialmente, manera Boyce ta deskribí nan aki, desasternan di kandela, desasternan di awa ta hoga hopi suidat, etsetera. Anto e ora ei nan ke bisa nan por drechele ku e kambio klimátiko, desaster ku nos ta mira di guera i rumor di guera na Gaza, etsetera. Pues, vidente oyentenan, nos lo bai den un pausa i ora nos ta bèk nos lo sigui splika bo pa bo por komprondé realmente ku Dios a revelá fo'i Génesis Te na Revelacion tur loke ta a sosode, ta sosodiendo y lo bay sigui sosode. Nos lo bay den un pausa y dis nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Festa, Online Printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, Riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. December special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku. 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 6 8 sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den e programa Diálogo Universal. Manera semper nos ta bisa ku si bo ta interesá den e programanan ku ta pasa, bo por haña sinku programa riba un stek. Pero bo mester por bel seis 94 85 02, anto tin un fee chikitu ku bo tin di sostené e programa kuné, anto bo ta haña e programa. Òf si bo tin un negoshi chikitu ku bo ke pasa un propaganda den e programa Diálogo Universal, tambe bo por bel seis 94 85 02. Nos ta hopi kontentu ku bo sintonia, nos ta sigui den e parti kaminda nos a keda. E tempu a yega, e dia ta serka. Pániko na lugá di gritu di alegria. Anto nos ta mira ke kosnan ta sosodiendo ku ruman Boyce a buta nan riba pantaya awor e pa bo mira, i guera sin miserikòrdia tambe na Israel i Gaza, ku ta parse komienso di loke e angelnan destruktor lo bai hasi na mundu. Laga nos wak esei den e buki di Revelashon nuebe, versíkulo diesinku i tambe 11. I e kuater angelnan kual a wòrdu prepará pa e ora, dia, luna i aña, a wòrdu di lòs pa nan mata un terser parti di humanidat. I nan tin komo rei riba nan e angel di abismo. Su nòmber na hebreo ta Abadòn i na griego Apolion. Sinembargo, esnan ku tin e seyo di Dios lo wòrdu protehá, di akuerdo ku Ezekiel nuebe versíkulo kuater i tambe Revelashon shete unu te kuater. I nan a wòrdu bisá pa nan no hasi daño na yerba, tera, ni na ningun kos bèrdè, ni na ningun palu, sino solamente e hendenan ku no tin seyo di Dios na nan frenta. Ke men vidente oyentenan skucha bon ku bo mester tin e seyo di Dios. I Señor a bis'é, Pasa duars dor di e suidat. Sinembargo awe pasa duars dor di mundu. Pone un señal riba nan frenta di e hòmbernan. ku ta suspirá i ta keha pa motibu di tur e abominashonnan ku ta wòrdu hasí den e tera. Despues di esaki mi a mira e kuater angelnan pará na e kuater skinanan di tera, esaki ta globalmente, wantando e kuater bientunan di tera, pa e bientunan no supla riba tera ni riba laman ni riba ningun palu. Mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali. E tabata tin e seyo di e Dios bibu. El a grita na bos altu na e kuater angelnan na kende a wòrdu pèrmití pa hasi daño na tera, na laman i na laman, bisando, No hasi daño na tera ni na laman ni na e palunan. Manera nos a bisa e palunan ta simbolisá hende tambe tin kaminda te ora ku nos kaba di seya e sirbidornan di nos Dios na nan frenta. I mi a tende e kantidat di esnan ku a wòrdu seyá, kual ta un número símbolo di e tempu final, señá dor di tur e tribunan di Israel, i nos ta sigur ku nos ta yegando na fin. Sí, vidente oyentenan, pasobra Dios a revelá fe Génesis te Revelashon loke lo bai sosodé. Abo yu di hende, asina Señor Dios ta bisa, E fin! E fin a yega na tur e kuater skinanan di tera. Kamen, esaki ta e sistema global ku tin un grupo ta prepará, pero Dios ta bisa ta bai bin un fin. Lo mi husga segun nan kondukta i lo mi pone tur abominashon riba nan mes, i lo mi no wak ku duele, ni spar tampoko, ma lo mi pone e kondukta di kada persona riba dje. E ora ei boso lo sa ku ta ami ta Señor. Anto e ora ei bo ta mira ku den Lukas 21, kual ta na final di historia, E ta bisa lo tin señalnan den shelu, solo, luna i streanan, i riba tera angustia, ansha entre nashonnan, desesperashon pa motibu di ronkamentu di laman, olanan, manera nos ta mustra tur e desasternan natural ku ta sosodé. Ma ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugá, wak ariba, lanta boso kabes, pasobra boso rendenshon ta yegando serka. E ora ei nan lo mira Yu di hende ta bin den un nubia ku poder i gran gloria. Esaki ta loke Dios ta bisa nos. Mirando tur e kosnan ku ta sosodiendo, Hesus ta bisa, Wak ariba. Dikon wak ariba? Wak loke shelu ta bisa. Dikon wak ariba? Wak loke Dios ta hasiendo ariba promé ku Hesus bini. Dilanti kaminda bo a menshoná di Revelashon nuebe, e di e ta e di seis trompèt nos ta papia nana. E ke men di ora bo mira Revelashon nuebe diestres te ku bintiun e ta duna un deskripshon bibu dje reunion ku e tres spiritunan impuro di Revelashon diesseis a konvoká ku e impionan komo preparashon pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Amen. Oke, einan Ta einan ta deskribí kon e angelnan malu a uni pasobra e kuater bien e angelnan ei tabata gewoon en espera riba e komando di Dios Riba e dia, ora. Ora ku Dios a stipulá pa nan por sali i bai kousa kaos global riba e humanidat. Anto riba ken? Esunnan ku no ta tin e seyo di Ku no tin e seyo di Dios. E mendinan no ta warda e sabat tampoko, pasobra Amen. e sabat ta un señal entre Dios i su pueblo. Amen. Ke mendi nos ta mira inmediatamente antes dje fin dje periodo di grasia, i ora ku e di shete angel ta na punto di zona su trompèt, Satanas tambe lo lansa su imposturanan den bista di hende. Nos por resé den Revelashon diestres kaminda den e bestia e ta hasi kandela baha for di shelu. Amen. Ke mende e pasashi ku nos a kaba e resé di Revelashon nuebe e ta e ta presentá e gran forsa destruktivo ku lo wòrdu soltá. Ku laga bai. Laga bai. Ta doshen miyon di ginete Dios a permití laga lòs ei pa mata un tersera parti di humanidat. No ta wega, vidente oyentenan. Dus nos ta mira ku den pasado di Babilonia, Dios a bisa lag'é ba konfundí e reunion ku nos ta mira awe. Pasobra Dios ta dunando espasio pa hende por sa kiko ta bai sosodé, pa nan tambe por wòrdu seyá, Melvin. Sí. Bo mira, bo mira e number ta dis kòrtiku si e number kuater ei bíblikamente e ta denotá universalidat, ke men di ekstekshon Universalmente. global. Amen. Oke, ku ta henter e mundu ta wòrdu reuní kontra den un rebelion kontra Dios. Sí, mesun kos ke babilónikonan a hasi anteori, nos ta bai bèk na Génesis 11, shete te nuebe ta bisa, Ban laga nos baha bai ayanan i konfundí nan idioma, pa nan no komprondé otro su idioma. Asina e Señor a plama nan for di einan riba superfisie di henter tera, i nan a stòp di traha E suidat, kada be mi ta bisa, ta kiko bo bisa e yama? Estado. E estado ku nan ta formando, ya. Ke men nan ta formando un estado mundial di un gobernashon mundial, di un gobièrnu mundial, pasobra einan Señor a konfundí nan pa nan no por sigui traha e loke nan ta trahando. Anto bo ta mirando E ora ei, kiko a pasa den tempu di Nabucodonosor tambe? Den Daniel kuater, bintidos i bintitres, Ta abo, o rei, pasobra bo a krese bira grandi i fuerte, i bo grandesa a krese yega te na shelu, i bo dominio te na fin di tera. I ku e rei a mira un wardadó angelikal, Un santu ta baha for di shelu bisando, Basha e palu abou i destruié, ma laga e tronkon ku su raisnan keda den e tera, ma ku un blachi di heru i bròns na bo pia i e yerba nobo di sabana, i lag'é keda muhá ku serena di shelu. I laga su parti por ta huntu ku e bestianan. Esaki ta e parti ku bo a bisa ora ti Melvin. Pero ami ke kuele ku kaminda Revelashon diestres tres ta bisa ku e reinado di Roma papal ku a wòrdu kòrtá ta mesun go. Kaba un ratu su dominio, despues el a bolbe kuminsá reina bèk. Sí, en bèrdat, ora bo nos mira Revelashon diestres, despues di 1260 aña el a bai manera den un winterslaap. Un winterslaap. El ta tin poder te ora ku Mussolini nan aki a dun'é, el a rebibá, bin bèk. Ke men tur kos ta ripití, ruman. Sí, sí. Di Babilonia anto. Sí. Esei ta nifiká ku Hesus lo kap e plan 20, 30 pa shete aña. Sí. Kòrda bo, nos falta shete aña awoki pa yega 20, 30. 20, 30. I nan nan tin un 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 agenda ku nan ta aim pa yega. Bo sa ku e e parti di desaroyo sostenibel ku nan ta pretendé Paso awoki nos ta net na mitar, e koe a kuminsá na 2015. Bèrdat. Net na mitar, anto ora nan a evaluá kon leu nan ta, nan ta kasi nada nan no a kumpli kuné, no. No, anto nan ke push'é lihé lihé awoki. Sí, si bo no, si, si mitar aña pasa bo no hasi nada, ke mende ni mitar di e e e e metanan nan no yega. Kon nan ta bai hasi yega esei? Anto manera pa bisa e sultan a lanta bisa koe no por bai. Kaba Dios ta usa hendenan ei den e paré. Mesun kon ke la kap. Sí. E konfushon entre nan mes, ku nan mes ta kuminsá bringa ku otro. Paso e otro parti di desaroyo sostenibel ei tambe tin konfushon riba dje, pasobra esun di Spaña, muchu muhé, tambe a lanta voseferá Ku mester tene kuenta ku anto nan ke pidi mas sèn, nan tin biyones kaba hinká den nan ta papia Anto di mas falta sèn. sèn pa tur e paisnan por kumpli. Anto e ora Daniel kuater 24 i 25 ta bisa, Esaki ta bo interpretashon, o rei, esaki ta e dekreto di Altísimo. Mel, no ta wega. ora un dekreto di Altísimo, di Dios bini. Ku a bin riba Señor mi Rei. Dios ta esun ku ta goberná e reinonan. Awor e mi a menshoné, pero mi ta kòrda ta na unda e tèst ta. E ta bisa bon kla ku Nabukodonosor mes a bisa ta Dios. Nabukodonosor a rekonosé despues ku el a pasa dor di su lokura. Juist. El a bisa, asta el a proba bendé. Mi tin e skibí e versíkulo, mi mes no ta kòrd'é, pero en bèrdat el. Ata boy si ta butel aki, mi kier sa si. El a rekonosé. Daniel 4:34, Ma na fin di e periodo ei, ami Nabukodonosor a hisa kara wak na shelu, i mi a bolbe haña mi sintí, i mi a bendishoná e Altísimo, i a alab'é i a honra Esun ku ta biba pa semper, Pasobra su dominio, danki Boise, E bèrdat, ta un dominio eterno. Sí, exactamente. I su reino ta dura di generashon pa generashon. Exactamente. Despues ku el a pasa dor di su lokura, en bèrdat, manera ta bisa, el a alab'é, el a gradisié komo Dios eterno, rekonosé su reino eterno tambe, i a duna e testimonio ku ningun hende no por detené Dios di hasi su boluntat. Amen. Anto versíkulo 35 ta bisa, I tur e habitantenan di tera ta wòrdu konsiderá komo nada. Ma e ta hasi segun su boluntat den e ehérsito di shelu. Amen. Dios tin dominio riba tur loke ta sosodé aki bou, vidente oyentenan. Anto bo sa e kòki Nabukodonosor a hañ'é di Daniel. Ke por ora el a bin bei, el a kòrda e kòki anto el a ripitié na Daniel. Amen. Anto di, E ta entre habitantenan di tera, i ningun hende no por detené su man ni bis'é kiko pa hasi. Oh, vidente oyentenan, awe tardi Dios ta papiando bon kla pa nos por mira ku lo yega un paro na e lokenan ku ta sosodé aki. Pero bo mester tin e seyo di Dios na bo frenta. Ban wak kiko Dios ta bisa na nos di Revelashon diestres, versíkulo diesinku te ku diesocho. Ok. A wòrdu permití na dje. Bo a mira ta Dios ta permití sierto kosnan vidente oyentenan. Pa duna rosea na e imágen, ata e imágen a presentá aki. E biaha ku e imágen ta e imágen dje bestia, un ta e imágen di e babilóniko bieu. No, no. Pero e bestia tambe ku no ke pèrdè su poder. E tin mes karakterístika ku e Babilonia ya. Amèn. E ta bisa e ta hasi ku na tur, chikitu, grandi, riku, pober, liber i esklavo, un marka ta bai wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ata sabiduria aki. Laga esun ku tin komprendementu kalkulá e nomber, e number dje bestia, pasobra e ta number di un hende i su number ta 666, introdusiendo tur e métodonan ariba menshoná, di kual Laudato Si Deum komo djadumingu komo e marka dje bestia, Melvin. E tesei ta e trabou dje imágen dje bestia. E ta un sistema religioso polítiko nobo, anto e mester kombertí den e brasa ku ta kontrolá polítika. E tesei nos ta mira tur polítiko a bai aya. E tapa bai, aparentemente su pulmon a lag'é na kaya ke no por a yega, mi a komprondé. Pero su representante ta tei. E ta tei. Anto ta nan ei ta bai kontrolá e brasa polítiko. Danki Job a bisa e pida Melvin pasobra ta promé be den historia ku un papa mes la bishitá e e kòp. E reunion ei, sí. Ya. Pero bo a mira atrobe ta Dios ta disidí tur kos. Awor ta tin un pulmonia en por a yega. En por a yega. Dus Revelashon dieskuater, ocho te ku dies ta bisa, I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai! Esun ku ta hasi tur e nashonnan bebe di e biña di su pashon di inmoralidat. Sí, e ta kayendo, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí e marka na su frenta, na su man, e tambe lo bebe dje biña di furia di Dios. Ai, awe tardi nos no ke p'esei ta sosodendo si ku ningun vidente i oyente, Melvin. Exactamente. Nos nos ta mira e merdad mesun cos ta manera Dios a bisa nos. Pasobra bo mira fe un principio e ciudad Babilonia tabata un emblema di incredulidad, un desafio dje boluntad di Dios. Mesun cos nos ta mira awor aki nan ta desafiando e naturalesa, e creacion di Dios, keriendo cu nan por modifique of hasta reverse pa moda ke bo bay traha mas miyo. Pero Dios ta bisa nos cu Kos no ta bira mas miyon, ta mas piyo e ta bira. Pero ta p'esei nos ta mira tur e desasternan tambe. Sí. Pasobra kada be ku nan hasi e kos aki, Dios ta bisa, Mi ke pa bo para e kos ku ta bin. Nan ke, nan ke frena esei, pero den mesun rosea nos, nos, nos ta, nos tin e konosementu tambe di siensia ku por influensiá e klima klimátiko tambe. Juist. Anto no esei no klima klimátiko, nos a mira den covid asta pestenan nan por krea pa hasi komo si fuera anto esei ta bin bèk tambe. Anto esei ta loke diabel a hasi den den e e plaganan na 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 Egipto. Awe e ta hasié na final di historia. Ke men e ta trese kosnan ku bo no ta kere. P'esei, e pueblo di Dios mester wòrdu seyá ku e señal di Dios. Éksodo 31, 16 i 17 ta Promé bisa. bo sigui na dise pida ki mano dispensá mi. Pasobra e estatua di Nabukodonosor e kos si ta duna nos e historia aki di kompleto. Amèn. E lokual ku e E dan ke tratando di hasi ya, e ta revelá den e pianan di klei ku keme nan no por meskla, nan no por bai huntu i nan no por bira un pais poderoso pa globalisá òf pa pa goberná e globo henter tampoko pasobra nan lo wòrdu garná. Amen Dios El a a revelá e bis'é bes, el kla a kla. bis'é. Danki Melvin, hopi Sí. bon. Anto e ora nos ta wak ku e pueblo di Dios tambe mester wòrdu señá. P'esei e yunan di Israel. Awe Israel moderno, Éxodo 31, 16 i 17, mester warda e Sabat pa selebrá e Sabat durante di tur generashon komo un aliansa eterno, perpetuo. E ta un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, ma riba e di shete dia el a sosegá i a refreská. Pues, Sabat, e di shete dia di siman ku Dios a traha fo'i Génesis dos, unu te ku tres, asina e shelunan i e tera a keda kla, i tur nan ehérsitonan, i riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi, e ora ei Dios a bendishoná e di shete dia, santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabounan. Anto Número ta bisa bo ku loke Dios bendishoná, Número 23, 19 i 20, hende no por Cambi'é. Loke Dios bendishoná, ta bendishoná. Awor Melvin ta kon bin nan e ora ei ke buta un dia djadumingu ku ta promé dia di siman. Hermano, e versikulo ku kaba resa ta bisa koi kla kla. E punto di kontroversia entre e opservadornan di djadumingu i esnan ku ta warda sabat no ta e deskanso. I no ta e obra ku ta hasi òf keda sin hasi. I e kos ta e dia di siman ku ku mester wòrdu adorá. Anto e dekálogo, e lei ta bis'é bon kla, e di shete dia di siman, sabat di deskanso. Pues, e mandamentu ei ta prohibí pa traha riba e di shete dia pasobra Dios mes a tuma su reposo Riba e di shete dia e deskanso di Señor, Génesis kapítulo dos versíkulo dos. Amèn. E ta bis'é bon kla. Ke men di ku Dios su pueblo lo mester warda e di shete dia komo e señal komo un pueblo di Dios. Anto esei hebreo, pasobra hopi be e iglesianan awe ta bisa, no, ta den Oude Testament. Pero Hebreo, kapítulo kuater, versíkulo nuebe te diesun, ta duna un deskripshon bon kla. E ta bisa, P'esei anto ta keda Un sosiegu di Sabat pa e pueblo di Dios. Anto bo sa ku ta e únikamente den Beibel ku e ta papia di e sosiegu sabátiko? Amèn. Hebreo nuebe. Ke mende nan ta bisa ku den ta den Tèstamènt Bieu e úniko versíkulo ku ta bisa sosiego sabátiko nos ta hañ'é den Tèstamènt Nobo, Hebreo. Eidan, bo a kaba resei. Amèn. Ke men esunnan ku ta pueblo di Dios, di akuerdo ku Gálatas seis dieseis, ta esnan ku lo kana segun e regla di Dios, pasobra nan ta bira e spiri e e e Israel spiritual. Exacto. Ya? Exacto. Anto e ora e ta bisa den den Hebreo kuater dies, pasobra esun ku drenta den su sosiegu, e mes tambe a sosegá di su obranan, manera Dios a sosegá di esnan di dje. P'esei, laga nos diligentemente drenta den e sosiegu ei, Melvin. Amen. Kua sosiegu? E sosiegu di e di shete E di dia. shete dia. No loke Cop 27 e Nimrod postmoderno ke introdusí. Bo ta kòrda ku aña pasá nan a bai na Sinaí? Anto bai hasta e Sinaí robes. Un ta esun kaminda Dios a. Un ta esun kaminda Dios a duna e mandamentunan. Hermano, Marko dos 27 ta bisa nos bon kla, Hesus mes a deklará, Sabat ta poné pa hende i no hende pa sabat. E men di loke klaramente ta indiká ku e institushon aki a wòrdu ordená pa tantu hudiunan komo tambe pa henter humanidat. Sabat, e dia di reposo semanal, ta un institushon divino ku Dios Kreador a duna na e ser humano i kual su opservashon Dios ta rekerí komo legislador outorisá. Te a instituí e lei, anto ta I ta p'esei. p'esei mes Hesus ta bisa den Marko dos 28 tambe ku e ta e Señor di e Sabat. Exactamente. Ke men di e ser humano ku retené su mes pa kualkier parti di e tempu ei, pasobra e koi ta un espasio den tempu ta e Sabat ei. Juist. E ta hasi su mes kulpabel na desobedensia kontra Dios. Hopi hende no ke tendé E ta hasi su mes kulpabel na roba Dios komo propietario original di tur nos fakultatnan, anto di tur e tempunan ku nos tin. Ke mende si nos kita e kos ei manera el a but'é, manera Isaías 58, 13 ta bisa, ta kometiendo un fayo ku Dios. Eigenlijk Dios ta yam'el ku nan ta abominashon, nan ta blasfemá. Peor. Dikon? Pasobra manera bo a bisa ta un guera nan ta lanta kontra e Dios Kreador. Anto e ora ei nos ta mira Deuteronomio sinku 12 ta bisa, Warda dia di sabat pa santifik'é, manera Señor bo Dios a ordená bo. Komo sabat di sosiegu i no djadumingu ku awe papado ta yam'é ba mira e ta skrap e manera bo hisi ta butel einan e ta skrap esun pero e mes ta bisa bo ku e sabat aki Dios a kre'é pero nos nan marka awo ta bin aden. Pero e ta bolbe kontradisí e palabra di Dios pasobra nunka tabata e propósito di Dios pa kambia su sabat. Isaías seis seis 23 ta bisa nos. En ta kambia En ta nunka. kambia de de dia de e e mundu nobo te me un dia i nos ta bolbe bai. Awor kon bo por bai kontra e Dios pa kombatí kalamidat, desasternan natural, pobresa, etsetera, numa ròp kiko tur e konan den e e e diesshete sostenibelnan ku nan ke trese, Puntonan di no, desaroyo. ta bisa ku mester kombertí ekológikamente. Ke men? El a yam'é, el a, Naturalesa. el a yam'é un sabat ekológiko. Awor, kon bo por kombertí? Beibel ta bisa pa bo kombertí na Jesucristo, te ta Salbador. Exacto. Awor, Papa Francisco ta bisa bo kombertí ekológikamente ku ta e Dios di fertilisashon, ya? Birando lomba pa e tèmpel di Dios. Laga nos wak den Ezekiel dieseis, Ezekiel ocho, versíkulo dieseis te dieskuater. E ora ei el a bisa mi, el a hiba mi riba e plenchi paden di e kas di Señor, i mira, na entrada di e tèmpel di Señor, skucha bon vidente oyentenan, E tèmpel di Señor, mi a mira na e veranda i altar tabata tin mas o ménos 25 hòmber ku nan lomba pa tèmpel. Ke nan a bira for di e tèmpel di Señor, i ku nan kara den direkshon pariba, nan tabata bùig te na suela den direkshon di solo. Ta p'esei e djadumingu ta wòrdu yamá zondag, dia solis, ya. Sí. Anto e ora e diesinku ta bisa, El a bisa mi, Bo ta mira esaki, yu di hende? Tòg lo bo mira mas abominashonnan mas grandi ainda ku esakinan. Dieseis, dieskuater. Despues el a hiba mi na entrada di e porta pa nòrt di e kas di señor, i mira, tabatin muhénan Sintá aya nan ta yora, nan ta muri. Muhénan ta iglesianan. Tur e iglesianan ku ta warda e djadumingu nenga e sabat di Señor. Esei a pasa lamentablemente den e tempu di. Tamuz ta yu di. E ta yu, e ta e ta esposa, e ta amante, e ta tokó di Ishtar. Amen, di Ishtar. E ta ruman, e ta yu, e ta esposo, anto e ta amante. Di Ishtar, e diosa di fertilisacion. Dios di fertilisacion, dios di bagamunderia, di sexualidad. Anto, ei bo ta mira con lamentablemente e pueblo di Dios tambe bai na e mesun culto ei, pasobra nan a tum'é i practik'é. Esei nos por resa den Segundo Rei bintitres, sinku te versiculo sinku i diesun. Pasobra einanan e ta e rei Josias mi kier sa, a kuminsá ku un reforma, anto ora el a manda e saserdote Hilkias bai saka tur e ídolonan for dje tèmpelnan. Ke ban vidente oyentenan awe tardi bo a mira klaramente ku ta un un reunion babilóniko ta wòrdu hasi riba mundu, anto Dios a revelá esei na nos tres ku ta trese e programa aki pa tres'é pa bo pa bo mira ke men Ojalá ku bo por tin e señal, e e e e señal di Dios ku Dios a bisa, Laga esaki, e sabat ta un señal entre ami i mi pueblo, i ku lo bo por wòrdu seyá si ku Dios su Spiritu Santu. Amen. Esei bo ta hañ'el e bon kla den Efesio unu diestres. Anto e ta bisa, No hasi e Spiritu Santu di Dios tristu. Esei ta Efesio kuater, versíkulo trinta. Trinta, pasobra te lo duna nos e seyo di redenshon pa den e dianan final. Amèn. Ku bo Dios bendishoná boso awe tardi i ku un tiki doló awe tardi lo mi ke bisa boso ansi ku despues di e programa aki ta te seis di januari binti binti kuater nos lo tin Dialogo Universal bek dor ku mi tin algun responsabel ku radio ku pakete di fin aña etcetera pero tene nos den boso oracion nos lo tene boso tambe den oracion pues serando awe tardi lo mi ke haci un oracion hunto ku bosan laga nos bai den e oracion Tata Santo. Danki pa e privilegio un bia mas ku nos por a trese esaki pa tur vidente i oyentenan por mira i komprondé e sistema babilóniko ku ta obrando den e cop 28, e sistema babilóniko ku ta obrando den ke kambia bo Sabat Santu pa un dia di djadumingu di deskanso. cual ta pretende pa converti tambe na un sistema di naturalesa en bes di converti na nos Señor Jesucristo. Ojalá cu cada hende cu a mira e video aki por reconoce y busca pa nan por tin bo señal como e Sabat Santo y cu bo Spiritu Santo por seya nan tambe pa e dia di rendencion. I sea nos tambe ku ta hasi e trabou aki di un manera spesial, asina ku ora bo manifestá den numenan di shelu, manera Lukas 21, 28 ta bisa, nan lo mira bo ta bini, meskos ku bo a konfundí e Babilonia di pasado, esaki tambe lo wòrdu konfundí i ku nos por biba eternamente ku bo. Danki di antemano nos ta pidi roga huntu ku pordon di nos faltanan. Den e dushi precioso nomber di Cristo nos Señor. Amen. Masha masha danki. Chao te januari 2024 6 e djadomingo ey cu poder di Dios. Chao. Bendicion. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba kopi, flené, pen, tambe riba pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. December special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 6804 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos.